Employees Provident Fund Organization ahin pen kapachini pon abirta tengke pensioner atuma phan ke claim ke dam pon amu joy phansi longpom pensioner sabang phula pen abang phe tuma phan e sona birta kemi karbiang long life birta pen ke paklang pon bang so birta lake life certificate of harman ajada por lenangli pidap sita cho pen arni pen ningkan isi ana phan life certificate alone arona teng pen mate legality duji aprang along pen nang lijong si langdam pulote phai kunia chiklo ang bongsi pensioner court la pen injiratum bang so life certificate juma ik nangji bonta non pen abang ke phai kunia chiklo alar nangli hajara porle nangli juma ponsita cho life certificate aphan thangna da kisung kelak abi ik pin pen ka juma pon avar sai kinang sot abang so life certificate of harman nangli bank mate post office sai kamalong doorstep service avar sai pen sita cho life certificate of hanangli hem hong thualong todlun pen ta cho labang solam te kapachini pon lake Employees Provident Fund Organization ahin pen Twitter along paklang pon puthot kinang soda birta arju ekha Employees Provident Fund Organization ahin pen non head jong kapachini pon birta lake life certificate aphan aportin lenangli jumadam sita chok laso pen aprang apor bang ke ningkan isialong phaikunia chiklosi life certificate aphan kajuma ignan bonta donatum buthot kapathik pon chuaron lake ningkan isialong ajada por lenangli jumadam iksita chok pusi Twitter long pen EPFO hin pen klar dakalam the paklang News Desk report Karbiang Long Live